Tere päevast siis kõigile liikuvusanalüüsi ja planeerimise loengusarja kuulajatele siit Tartust. Veebiloengute sarjas me otsime vastust küsimusele, kuidas toetada nii sotsiaalselt kui ka keskkondlikult jätkusuutliku liikuvuse ja kestliku linnaruumi kujundamist liikuvusanalüüsi ja transporti planeerimise kaudu. Sarja korraldab Tartu Ülikooli geograafiaosakonna mobiilsusuuringute labor geograafia magistriõppekava raames. Ja seetõttu on meil osa kuulajaid ka siin füüsiliselt kohal. Teised kuulajad, tere tulemast üle veebi. Alustame kohe sarja neljanda loenguga, mille peab täna Tartu Ülikooli sotsiaalse kommunikatsiooni kaasprofessor ja hiljuti loodud Tartu Ülikooli kestliku arengu keskuse juhataja Margit Keller. Keller on rühmagrandi Eesti Energia, Transpordi ja telekommunikatsioonisüsteemi ümberkujundamine teise suure siirdelahel vastutav täitja. Ja selle grandi raames tehtud uurimustööle tugineb ka tänane loeng. Margit Kelleri teadus- ja õppetöö keskendubki laiemalt ühiskondlikele muutustele, keskelt argielu harjumustele kestliku siirde laiemas raamistikus. Tänase loengu teema on suur siire Eesti liikuvussüsteemis. Milliseid muutusi peetakse vajalikuks ja võimalikuks? Professor Keller käsitleb loengus liikuvust Eestis kui sotsiotehnilist süsteemi, mis on lukustunud autostumisse, kuid mida on erinevate sekkumismeetmete abil võimalik nügida kestlikkuse suunas. Kõigil kuulajatel on võimalik esitada Margit Kellerile küsimusi küsimuste ja vastuste paneeli kaudu. Laekunud küsimused saame Margitile edastada pärast loengu osa lõppu arutelu käigus. Nüüd aga on aeg Margit sinu käes. Saad jagada oma ekraani ja alustame tänase loenguga. Nii, ma tagu ekraani jagamise manipulatsioon õnnestus. Tervist! Mina olen Margit Keller, hange tegi juba suurepärase sissejuhatuse. Ma ei hakka selle peale rohkem aega raiskama. Transpordi inseneeriast ei tea ma suurt midagi, nii et ennekõike keskendume tänases jutuajamises sellistele süstemaatilistele, süsteemsetele ja sotsiaalsetele aspektidele. Et see uurimusprojekt, millega me siis oleme oma aega sisukalt ja meeldivalt sisustanud juba 4,5 aastat ja see uurimusprojekt saab siis täna kogu läbi. Seda on rahastanud Eesti ja selles on palju muud ka, kõikidesse detailidesse ei jõua laskuda, aga muu hulgas oleme siis mõtisklenud selle üle, nii teoreetiliselt, kontseptuaalselt kui siis ka empiiriliselt, et kuidas missuguste sekkumiste kaudu Eesti liikuvussüsteemi muutumist võiks üldse ette kujutada. Ja see ongi see kolmas töökoht selles uurimus. Ja selle raames oleme teinud siis kaks suuremat tükki. Üks on energeetika, Delfi uuring, mis see Delfi täpselt on. Ilmselt see ostub see teile nii uudisteportaaliga Delfi, sellega ei ole mitte midagi tegemist, kui siis ka Delfi orakliga, millega on natuke tegemist. Et see nii-öelda ennustamise tööriist. Ja selles kolmandus tööpaketis tõesti me oleme siis teinud energeetika võga liikuvussüsteemi teemalise Delfi uuringu. Ja sellest liikuvuse Delfist ma natuke täna siis ka räägin. Aga see ei ole mitte ainult siis empiirilist tulemuste pakett, vaid ka teistpidi metoodiline katsetus. Selline, kui me ainult tervikuurilt täpselt sellise konseptuaalse alusega, nagu meie seda tegime, ei ole varem tehtud. Siis ma räägin ka natuke sellest mõistete süsteemist ja raamistikust, mis nüüd taga on selle pärast, et muidu ei saa aru meie sellest poolest, mille üle meil see eelmisest rukked oleme, siis metoodiline uuendus ega teistpidi sellest aru saamas, et kuidas me seda liikuvussüsteemi üleüldse käsitlema, et mis see sotsiotehniline süsteem siis selline on. Aga alati sellistel puhkudel võiks ju alustuseks küsida, et mis tu häda on, mis siis üldse lahti, et miks ei võiks olla palju autosid ja olid hästi, eks ole, et Eesti meedias kirjutatakse ka autostamisest kui edulugust. Meil on sellega suurepäraselt läinud. Ja oleneb muidugi, kust mätta otsas kaotada. Et siia sellele joonisele me oleme siis võimalikult üle välja erinevatest nurkadest
kokku toonud siis niisuguseid probleemide põhjuseid, nii kõik võimalik, alates siis tõesti ilmast, mille üle on alati hea viriseda, et Eesti ilme ei võimalda säästlikke või kestlikke liikuvusviise loomulikult hõreasustus, mis on kahtlemata tõsiasi ja maapiirkondades ongi. Ilmselt autokeskne liikuvussüsteem veel paraku pikka aega, see keskne ja peamine. Aga on ka muud, et ainult nende tegurite kaudu ei saa kõike seda ära seletada. Kindlasti on siin sellised kultuurilised ja normatiivsed või normilist hoiatudest, kultuurilistest tähendustest tulevad tegurid, mis siis seda autostumist on see keskne. Kas ütleb siin, et probleem on see, kui me oleme nii-öelda autostunud ja autostumine tegelikult kasvab ja me oleme ka nii-öelda auto usku või see auto on. Tinglikult öeldes, et see auto on midagi sellist meie reisijatransportis, maismaa reisijatransportis, millele on siis keskendunud praegu, et see on niisugune keskne alustal, mille ümber on siis koondunud terve süsteem ja sellel on siis juhu põhjuselt ja hulg tagajärgi. Mis kindlasti on ka oluline, et selline argi elu rutiinid, see kuidas ta lapsi kooli peab või trenni või ei pea seda poest käib, kuhu ta tööle liikub, kus ta elab, missugune on üldse vahemaa selline elukorralduslik konfiguratsioon tema töö ja elukoha ja vabaaja veetmise viiside vahel, et see kõik kokku selline argi rutiinide kompott, mis inimese elu mõjutab. Sealt endast sõrvenimisest lahti haakida ei ole võimalik, sest see on tihe võrgustik. Aga me kõik igaüks oma sellisest igapäeva kogemusest teame. Ja loomulikult, mis on teile kõige südame lähedus, on see sama ruumi loome, autokeskne ja linna planeerimine. Et just nimelt, kui näiteks klikkida uus arenduste korteri kuulutusi, kuidusti vaja hetkel teha, siis kohtab seal sellist, et auto koha ostmine garaasis on kohustus. Mitte, et sa võitsed kuskia. Näiteks ratta koha ostmine kohustus. Ei, auto koha ostmine kohustus. Ja kõik need tagajärjed, ma arvan, et me ei pea siin väga pikalt süvitsi minema. See on nii-öelda teadud muutud asjad, aga see on enamateks olegi kui lihtsalt CO2 ja kasvuhoone gaaside heide, mille kohta ka meie transportiamet ise tunnistab, et need sihttasemed, mis me oleme siis ka Euroopa Liidu sunni ja inspiratsiooni seadud aastaks 2030, on tegelikult transportsektoris saavutamatud. Kindlasti teine osakesed kogu õhusaaste, et eelmises sügises keskkonnaõpingute keskuse ja Tartu Ülikooli terviseteadlaste ühine uuring ühte kokku on umbes 1200 varajast surma aastas Eestis, mille üks määravamid tegureid on õhusaaste. Linnaruumi kvaliteedi mõõtmiseks on ühte indikaatorit raske leida, aga eelmiselt sügisel ilmus sellis novembrikuus müürilehes päris väljatsegi eri numbrava autonduses. Müürilehe seisukohad on mõne inimese jaoks võib-olla pisut radikaalselt, kuskil skaala otsas, aga igal juhul soovitan lugeda. Sealt hakkas meil silma üks huvitav fakt või selline vähemasti viide, et keskmises Euroopa linnas on ühe auto jaoks 8 parkimiskohta. Kodujuures ja spordikujuures ja sõpilakati juures ja nii edasi. See näitab see maakasutuse suur probleem, mis on miski, millest me CO2 heite kõrval võib-olla nii palju räägime. Et isegi kui me selle auto asendame elektriautoga, siis maakasutuse probleem on ikka alles. Ja tervise probleem on see, et lapsed ei liigu, et liikunukutsuga kooli liikumine korrutab aina, et umbes laiesaastus paar protsenti teismiseks on neil, kes selle igapäevase 60 minutuse liikumise soovituse täidavad. See on kindlasti üks probleem, sest liiklussurmade arvuks on üks vähesed, millega on selles mõttes hästi võrreldes. See üldse kõigis on ainult valast. 51 eelmise aasta on siis liiklussõnnetuste suhkumeid, aga et see trend on tõesti olnud alakunud väga olulisem ära vähem. Võrreldes selle, mis on 90 taljuses arvestada sisegi, et autode arv on ju nii kohdus. Nii siis see sõna siire,
mis oli ka ju ettekande pealkirja pandud, et põhimõtteliselt jällegi, keda huvitab, tuleb lugeda vastavalt kirjandus, mina saan siin ainult pinda ülemust ära markeerida selle põhilised mõistlike komponentid, et see suur siire, mida me, ma ei tea isegi, miks on tõlkinud suur inglise keeles, on deep transition, on siis umbes paarisaja natuke rohkem aastane muudatus, mille tulemusena ma olen siis jõudnud laias maastus selles ühiskonda, kus me võib-olla seal kuskil 20. sajandi teisest pooleks oli selline tööstusühiskond, kaasaegne tööstusühiskond, mida iseloomustab terve hulk igasuguseid printsiipe. Lineaarmajandus näiteks majanduskasv, looduse kasutamine või majanduskasv kui nii-öelda eesmärkiga võimalik üldse edu mõõtmisel. Looduse käsitlemine nii-öelda ressursina inimese jaoks ja kõik niisugused baasprintsiibid, mille alusel on need erinevad siis süsteemid paarisele aasta jooksul muutunud ja jõudnud sinna nagu lääne ühiskond. Ja vähemalt täna on loomulikult see, et esimese ja teise suure siirde käsitlus talgselt on suhteliselt lääne ühiskonna keskne, aga meie uurimisprojektis siis selles niimoodatud teises tööpaketis teadused püsivad sellise indeksi kallal, mis muudab globaalselt väga, väga erinevates riikides tööstusliku kaasaegse tööstusühiskonna kihipaksust, ütleme siis, et mis on üldse see võimalus on selleks teiseks suureks siireks. Miks seda teist suurt siiret siis vaja on hästi lihtsalt ja lühidalt öelda mõte selles, et täpselt need samad tööriistadega näiteks, et palju uut ja paremat tehnoloogiat ei ole võimalik sellest esimese suure siirde probleemist välja tulla. Nagu teadused ütlevad, on selline topelt väljakutse, ehk siis keskkonnakriis ja teistpidi ka sotsiaalse õigluse ja ebavõrdsuse kasvukriis. Et see ei ole ainult keskkonnateema, vaid sotsiaalne teema, aga globaalses mõõtmes. Ehk et selleks, et probleeme lahendada, täpselt sama rada pidi natuke paremini tegemine. Paremini tegemisest ei piisa, vaid on vaja radikaalsem tüüpi muutus. Kuhu suunas see muutus läheb, mis see teine suus siia päriselt olema hakkab, eks? Eks siis need, kes elavad saja aasta pärast, saavad seda välda ja analüüsida. Loomulikult me seda täna ette ei tea. Teine oluline mõiste lisaks sellele siirdele, nagu ma enne siis ka viitasin, on sotsiotehniline süsteem. Käsitleme kohtus liikumust sotsiotehnilise süsteemina selles mõttes, et see ei ole ainult inimesed ja autod, vaid on palju muud ka. On teadus ja tehnoloogia kindlasti, innovatsioonid, eks ole, siin räägin isesõitvatest autodest ja millest iganes. Süsteemi teine oluline komponent on kindlasti äri, turg, see, kuidas nii-öelda teenuste toodet pakutakse. Seal on kindlasti täna üks põhilisi nii-öelda debatti ajalt, et kas liikumus on toodet, mida ma oman, kui on teenus. Näiteks. Kultuuri sümbolid, Eesti selle üle, see on suhteliselt mahus teema ja me läheks aga pikale, kui selle Pandora laeva avaks, et mille auto Eesti inimesele üldse tähendab. Et siin on neid kihistusi üsna mitme suguseid. Ja kindlasti kogu regulatsioonide, seadusandluse ja eeskirjade süsteem, eks on ainult sellest siis, kuidas liikluse eeskirja täita, vaid näiteks kas või Euroopa Liidu CO2-heite regulatsioonid või mis iganes. Ja kõige lõpuks, mis on tegelikult minu enese nii-öelda teaduslikku taustase põhiline kuhu, millega tegelikult tuleb mingis argi, sest igapäeva elu rutiinide praktika, mille muutmine on neetud kirmine üles. See ei käi kaugelgi muuseks. Ja selle teoreetilise osa lõpetuseks keerame veel linki peale, et pea täielikult segadusse ajada süsteem oma viie komponentiga ja lisaks siis väga kuus sekkumispunkti. Hea kolleeg Landkapel ütleb, et ei, need on juba kaheksa, aga jääme praegu selle juurde, et kaheksa on iga punkti või veel väiksemateks salamuutideks seota. Selline siirde käsitlus ütleb siis põhimõtteliselt seda, et vale või kuidas siis üks süsteem, näiteks sama autokeskne süsteem, võiks milleks ka muuks muutuda, peab olema sealt ülevalt, et siis maastikud, mida me ei mõtlesin praegu loodusmaastikuna, vaid pigem sellise ütleme, loodusmaastik on üks opasnevalt. Ja looduskeskkond, kliimamuutus näiteks on kindlasti üks sellised suuri makro, aga laiju konteksti tegureid,
Samamoodi käib siin maastiku alla näiteks rahvusvaheline poliitika, need samad Euroopa Liidu nõuded, Pariisi kokkulepped ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et selleks, et süsteem saaks hakata muutuma, on surve. Surve tuleb seda maastikult. Ehk siis ühtepidi kliimamuutus ja teistpidi siis kliimapoliitika. Ja teistpidi selleks, et see, nii-öelda see maastiku surve hakkab vajutama nii-öelda muraselt sellest süsteemi. Ja teistpidi siis altpoolt, metafoorselt mõttes, altpoolt tulevad siis need nišid ja uued innovatsioonid. Kõik võimalikud tehnoloogiad, aga mitte ainult tehnoloogiad, vaid ka sellised sotsiaalsed uuendused, kas või erinevad näiteks autojagamise süsteemid, mis ei ole ju ainult puhtalt tehnoloogilised. Ja siis, kui nii-öelda tuleb surve ja alt tuleb uusi lahendusi peale, siis me saame rääkida sellest, et süsteem muutub. Ja kui me räägime poliitika kujundusest ja sellest, et kuidas seda süsteemi tahtlikult muuta, siis me oleme väljutanud sellise uue sekkumispunkti skeemi. Me ei saa öelda, et maailmas, kuna see on meil ilmus 2020, ei ole veel seda keegi selgondel rakendanud. Ta on nii-öelda konseptuaalne raamistik, mille abil me saame tehtavaid sekkumisi analüüsida ja hea tahte korral, kui me seda edasi arendame ja tõepoolest teeme populariseerimise töö, mida me ka teeme ideaal, siis loodetavasti hakkab mõnes valgustunud peas ka see skeem selles mõttes idanema, et seda kasutada praktilise sekkumiste poliitika kõrvuse planeerimise tööviisi. Et siis erutada uus nišse, kõik võimalik uusi lahendusi, kõige keerulisem kohe räägime detailsemalt on siis selle valitseva süsteemi nõrgestamine, see, vana tuleb eest ära lennata, et uus saaks tulla. Ja kui vana on väga sügavalt nende lukustunud, nagu siirdemurjad ütlevad, siis on see materiaalselt, juriidiliselt, poliitiliselt vana süsteemi eest ära lennata keeruline. Ja kindlasti nii siirdemurjate kui ka nende argielu uurijate üks põhipostulaat on see, et tõepoolest, kui ma ütlesin, see argielu ja erinevad süsteemi on omavahel nii tihedasti põhimõtted, tegelikult ei saa avuta selle probleemipunktu lahendust ainult sellest, et me keskendume liikuvussüsteemile. Me peame tegelema sama üleplaneerimissüsteemiga, ehitusega, haridusega ja ka meditsiiniga. Et need süsteemid on ikka omavahel põhimõtted. Iga süsteemi murenemisel tekivad ebameeldivad kõrvalolud. Kõige tuntum näide on see kindlasti energeetika, nagu õiglase üleminekute temaatika Ida-Virumaal, mis on siis mõeldud sellest, millised võimalikult vähem pihta saaks seotust muutustust. Ja siia ma olen loppinud näited sellest, mida konkreetselt igas sekkumispunktis tegutsemine võib siis tähendada. Ütleme siis niimoodi, et kui poliitika kujunduses, kui ka sekkumiste uuringutes kõik võimalikud uued lahendused, et siis selles keeles öeldes nišid, on tohutud populaarsed. Need on palju uuritud. Ja nende kohta nii-öelda nišide manageerimise või juhtimise kohta on eraldi konsentsiooni tulemas. Ja kindlasti igasuguste uute toredate algatuste toetamine on poliitiliselt üks ütlenud mõju tegevus. Aga iseenesest on uued algatused ju suurepärased ja loomulikult selle nii-öelda uuenduslikku looga mõtte kaudu inimeks on ju parem. Me ei taha kindlasti öelda, et uuendused on halvad, aga need uuendused üksi ei pruugi olla piisavalt võimsed, et väga lukustunud aasta kümnete jooksul kujunud on näiteks siis autokesksesse süsteemide mõrased üksi tuuristab, et nišidest üksi jääb väheks. Ma olen üks tuntum, et disainiajakirju näiteks kuulutus välja hakatami selleks, et disainida siis selle isesõitva autosisendus. Erinevalt sellest algoritmide kaudu, mis on sellest parajasti siis kontor või massaagisalon või mis iganes. Selles mõttes meil kujutles autos, kui selle tuumik pere ema, isa ja tagavendil kaks last. Et see jagatava, isesõitva auto puhul ilmselt see sisendus võiks olla radikaalselt teistsugune. Ikka selle auto kuju võiks radikaalselt teistsugune. Ehk et ja võimalusi on. Ja ütleme siis, nii selline argielusotsioloogia või siirete käsitlus on üsna tugevalt vastu sellisele ühepoolt siis ainult kunstlikult teadlikuse tõstmised põhisele lähenemisele, öeldes, et harime inimesi,
Küllap see meeleparandus lõpuks siis need suured ühiskondlikud muutused enda järel kaasa peab. Meeleparandust on kindlasti vaja, mõttelisi muutust on vaja, aga jällegi sellest üksi ei piisa, sest ühiskond koosneb väga kompleksidest süsteemidest. Siin baseeruvad meeleparandusele või inimeste mõtetele, vaid ka väga paljuski materiaalsetele muudel tegemõtte. Ja teine skaala ots on siis niinimetatud tehnopiks, ehk et uus tehnoloogia päästab maailma. Teeme paremaid autosid, mis ei kaasa näiteks ei paista. Aga kas see päästab meid ummikutest? Meil ise sõitleid autosid tuleb juurde ja juurde ja juurde, sest need nii-öelda rebound efekt, see tagasi põrke. Efektid ja negatiivsed kõrval on, kui mingi asi läheb efektiivsemaks, siis hakkab seda tõenäoliselt rohkem parem. Mitte läheb. Ja just nimelt, et see uute praktikate ehk see argi ja rutiini ümberkujundamine ei sünni lineaarselt, et annan inimesele uue pidina, harime teda ja kohe on kõik korras. Tegelikult on see väga kompleksne võrgustik ja ega sellepärast kui siirdeuurijad ja sotsioloogid ütlevad, et kõik on kompleksne, ega sellega kriitika kujundajate silmis populaarsustumist ei tehi mind sellepärast, et lihtsalt lahendus. Ootab ka inimesi, et see on ka selline. Lihtsalt üks väide siin ühest Taani uuringust, mis jääb küll empiiria ja mõnevast taha perrenuti elektriauto katsetamiseks. Ega väga vähe oli neid, kes tahtis seda elektriautot jätta, mulle pärast seda katseperioodi ja pigem. Teise võib olla kolmanda auto, mitte seda ainsam, et seal kõrval või algrata see kaks jalga, et seal kõrval on kaks mitte elektriauto paare. Süsteemi kõikutamine kõrval, tõepoolest siin on jällegi kirjandust on selle kohta suhteliselt vähe siirdeuuringutes ja näiteid, kuidas see ongi paganud keeruline, ei pea kaugeldaks. Eestis nüüd siis lahvatanud automaksudebatt on kindlasti, võiks olla väga magus ka uurimisaine, kuidas seda tähendust kujutatakse selle automaksu ümber. Et missugune teemus siis on ja kuidas see vahe maal sure elu olla välja. Kui automaks tuleb, aga teispidi saada inimeste autokasutust, me ei saa ka seda kõige alatäristada või öelda, et nende mured ei loe, et see linna keskus elab inimene on tähtis, aga selle äärepaal minagi kavatsin täna oma Citroeniga sõita oma maakogu, sest ma lihtsalt ei pääse siin mitte kõige teisi. Vähemasti mitte suunutada mida võtta. Nii on, et selline sotsiaalne tundlikus ja mitte niisugune väga lahenduste teema vaadates. Kella jutud läheb pikale jaoks, et lõpuks sinna päris asja on ka. Ja siit lõpetuseks veel seda, et see liikmesüsteemi koordineerimise näiteks liikmavutuse kool on siin aastaid ja aastaid tegutsenud. Ja selline tore algatus iseenesest, aga muu hulgas lisaks, et ta sekkub väga tugevalt sinna haridussüsteemi baas arusaamadesse sellesse, millest koosnab näiteks matemaatika tund. Sekkub ta ka liikutussüsteemi, aga selgelt ikkagi aktiivne kooli teeme siis ja mõista, mis on selgelt haridussüsteemi ja liikutussüsteemi omavahendine kokku tund. Et kui saaks vähem autoga koolimaja juurde. Ja maastiku kallutamine, sellest me enne ka rääksin, need on tõestanud nii-öelda suured asjad, mis ühtegi toimuvad meie biofüüsikalises keskkonnas ja teisegi siis sellises suures rahvusvahelise tasandi poliitikas. Eesti debatt jällegi on minu meelest selliselt, kuna ma tulen sellest instituudist, mis koolitab ajakirjanike ja olen olnud kuus aastat selle instituudi juht, siis on väga sügavalt vaatavad peeglisse küsides, miks Eesti ajakirjanikud niimoodi teevad, et neid raamistused, mis ikkagi sellest Euroopast tulevad kahtlemata üllastest kavatsustest, aga teispidi ilmselt võib-olla kohaliku konteksti mitte tundmisest tulevad poliitikud. Meil väga tugevalt keeravad sellise sundrenoveerimine, mis on väga hästi käides näinud. Siin on meil arengud nii kõvasti selles, et kuidas näha võimalusi ja mitte niivõrd häda ja hala ja õnnetust. Nendes muutustes. Ja mida me siis tegime selles Delfi uuringus on siis see, et meil kuus sekkumispunkti, nišid, süsteemid ja maastik ja teistigi need süsteemilis komponenti, ehk siis regulatsioonid, äri, rutiinikultuur
ja tehnoloogia keetsime nad kokku. Ja see oli selles mõttes metoodiliselt väga suur väljakutse, et tehitada ülesandkeet, mis oleks konseptuaalselt mingisugustelgi jalgadel, ja teisi pidi on keet, mis oleks täidetav, kus inimesed midagi aru saaks. Ja selle mõte on siis jõuda selleni, et aru saada, et teist korda räägime valimised põhjalikult, kelle käest me küsisime, need eksperdid, miskisugusegi puutumisega antud valdkonda, et kuidas nad siis näevad sellise nii-öelda liikuvussüsteemi tuleviku arengurada. Sest kui me neid arenguradasid väga lihtsustatult kolmeks jaotame, siis süsteemi saab nii-öelda peenevast optimeerida, natukese haaval paremaks. See on kindlasti suhteliselt tehtav ja suhteliselt mugav ja suhteliselt odav. Teine selline süsteemi osaline ümberkujundamine on ka võimalik, aga oluliselt kallim ja oluliselt suuremate ühiskondlike kui majanduslike kulud. Ja nii-öelda radikaalne süsteemi muutus, kui me vaatame ajalooks tagasi, eks ole, et kogu keskselt linnatransportilt autokesksele, siis see muutus on olnud radikaalne, see on võtnud aastakümneid aega. Ehk et püüdsime siis oma küsimust kompida seda, et missugust sorti muutusi peavad eksperdid Eesti kontekstis tehtavaks ja millise ajaraamiseks. Delfi meetod tõepoolest nimi oleb siis Delfi oraaklis, mis on alas Kreekas tuleviku ennustus kuskil koopas. Võib-olla väga ilus ja tore välja ei näinud, aga meetod ise on aastakümneid vana USA-s ja tõesti selline strateegilise planeerimise ja eeskätt tehnoloogilise tuleviku vaatamise meetod olnud. Ja enamasti on Delfi meetodis, siis inimestele antakse küsimused ette, et peavad ennustama teatud tuleviku tehnoloogiate niisugust küpsemist, mis aja jooksul tehnoloogiad valmis saavad, on realistlik neid hakata kasutama, siis meie fookus oli oluliselt laiem. Ma ütlesin, et me keskendusime nendele erinevatele süsteemikomponentidele. Tavaliselt otsitakse Delfides konsensust, seda tehakse mitu raundi, et antakse inimestele, otsitakse siis välja need sekkumised või need tehnoloogiad, mille osas lastakse mitu raundi hinnatud, on siis see, kui inimesed saavad nende erinevate raundide jooksul ka tulemusi näha. Mõnikult tehakse sinna vahel ka erinevad töötubaasid, ühesõnaga see meetod on suhteliselt selline võtmevormine. Ja lõpuks siis tahetakse jõuda konsensusele, et võt need tehnoloogiad on siin lähema meie aasta jooksul kõike perspektiivik. Meie eesmärk ei olnud konsensus. Ja me ei teinud ka mitut raundi, me tegime sellist küsitlust, mis oli suhteliselt pikka aega lahti meedi küsitlusena, kus inimesed said tulla tagasi ja oma vastuseid muuta ja lisaks siis selle standardiseeritud osale olid ka vabade vastuste blokid iga sellise sektsiooni järel. Ja väga palju inimesed ei tullud tagasi oma vastuseid muutma, aga pisut siiski. Teatud mõttes me tahtsime sellist arutelu foorumi, sellist platformi tekitada, mis tõepoolest küll analüüsitud inimesed ja neid, kes seal on teised vastajad. Et see õnnestus mõningal määral, mitte väga elas ei olnud, aga siiski. Nii et ta ei ole päris klassikiline Delfi, ega ta ei ole päris klassikiline ankeet küsitlus. Ta on midagi selle vahepealse metoodi või konseptuaalne raam on täiesti uus ja kui valimi osas me läksime suhteliselt julgelt teele, et me ei võtta ainult insenere ja tehnoloogia eksperte. Me üritasime kõigist süsteemi komponentidest, mis teadlasi insenere, siis iga nii-öelda orgielu eksperte, keda olid seal mõne vajakirjatud ja mõne laia profiiliga arvamusliidri. Neid oli raske leida suhteliselt. Ja need sekkumisi ehk siis konkreetselt küsimusi ja kohe näen, et ma tutvustan neid tulemusi, et mis laadilised sekkumised need olid, millest, mida me lasime inimestel hinnata. Ja ma mõtlesin, maismaa transport, eeskätt inimesed natuke ka sellised pakkiga küsimusi. Ja kokku oli need siis 72 ja need kaks iga küsimuse juures tuli siis hinnata, kas see on üldse Eestis vastuvõetav, teostatav, Eestile okei. Ja teine siis, kui inimene vastas, et jah, see sobib Eestis ja siis ta pidi hindama ajalist skaalat, et kas kohe, nii aasta jooksul, 50-10 või 10-20.
Ja nagu ma ütlesin, konsensus kui selline, et me oleme mitu traumat teinud, sest et Eestis on hästi pisike. Ja inimesed on eriti vähe sellised eksperti staatused, et inimesed meid kätte saada, et nad hakkaks saab keegi vastama üldse. See on päris keegi kohtus ja et nad selle lõpub näiteks. Et selles mõttes me eeldasime, et see drop-out, ehk siis välja langemas võimalikus teises raundis nii suur, et see valjub kui valmiseks, et kärgse mustaks. Ja piirdusime selle ühe iteratsiooni või ühe raundiga. Siin pisut värgi mõttes paigast ära, ankeetseks 503 inimesele, siin on enam siis selline nende ekspertiisi jaotus, ma pidid siis ka ise, et sellele tausta on nüüd avalik allikate põhjal otsusime pidid nad ise määratama, kus nad tunnevad kõige tugevama ekspertiisi olema. Ja vastajab siis kokku 142, mis loomulikult ei saa mingi esimuslikki järelduse teha. Aga seda saab teha keelik kohta täitsa hästi. Seda on materjal väga suht mitmedimensionaalne rikkalik, siis selle analüüs on paras pähke. Hoolimata sellest, et valima väike osalis, kas ei tõttu, valima väike. Mis me siis tegime? Üsna selles mõttes lihtsalt asja, ma arvustasin kõikide nende. Ja siin ma pean loomulikult ütlema, et doktorant annab, et pahker on need arvutused teinud, mitte mina, kui ma olin tavalimust siin võrastas ühtedega midagi. Ehkida meil oli suur töö kõikidele, meil on keegi tööd, siis me tõesti talgumarjas. Otsisime erinevatest nurkadest neid sekkumisi kokku. Sest tõepoolest me tuli üle meil igasuguseid ja ühegi konkreetse sekkumise sügavuses meile teadmist ei olnud, kui olime sellises generalisti staatuses. Et mõnes meil on regulatsioonide majanduse arvele osas rohkem, mis on eeljõudus. Arvutasime välja meil netotoetuse. Et siis pooldajate arvust, Eestis sobimus ei mitte, pooldajate arvust lahutasin vastuolijate arv. Et üldpilt on see, et üldiselt on nendel sekkumistel suhteliselt kõrge toetus. Tehtagu kõik enne asja või. On see nii-öelda väga lihtne ja robustne järeldus. Teine, kuidas me neid veel omakorda jaotasime, siin on veel deportsiooteooriad taga, aga lihtsalt öeldes kõik võimalike poliitikameetmeid ja sekkumisi saab jaotada pitsad präänikuks ja jutluseks. Pitsad on siis need, kui kelletki võetakse midagi ära või midagi, näiteks täiendavalt maksustatakse või midagi keelatakse. Me tegime selles mõttes suhteliselt sellise lihtsa jaotuse. Präänikud on need, kui enamasti kõige sellised toetuskeemid, subsiidiumid, kõik sellised pigem materiaalsetaadid, juurdeandmised, jutlused, inglise keeles on siis sticks, carrots and sermons, kui muudatate siis leiate ka kirjandus. Mis seal taga on jutlus, on kõik võimalikud sellised eeskujud ja heade praktikate, heade tavade sättimised, kui ka infokampaaniade harimine ja meedia teid ka siis jutlust on. Ja kui mõned sekundistel nüüd järgiteks laulikele tärnikesed juures, et tärnikesed ei ole, siis peeti seda nii-öelda sisuliselt kohe näitavaks. Vähem on 5 aasta kohta tunda. Ja üks tärnik on siis 50, kaks tärni ja on juba pikemaja. Nii, vaatame, mis siis välja tuli. Jälle ei jõua minna kõikidesse sekundistesse süvitsi. Aga loomulikult, mis on ühtpidi jah, kirjanduses tõestatud ka üsna intuitiivselt inimloomusele oluline omane, on see, et präänikud meeldivad inimestel palju rohkem kui pitsa. See on tässi. Ehk siis nendes ülikõrge toetusega sekkumistes, kus protsendid on käs kõrge, neto, selle jaotuse madalaim, see netotoetus on 82. Kes saakski vastu vajelda ilusale sellisele eesmärgile, turvalisele kõikile. Selline normatiivne või tähenduslik valmisolek liikuvus siis pöördeks ja siirdeks, kuidas igaves me seda siis nimetame. Tundub, et on olemas. Kakistused on kuskil mõel ootus inimestel, kuidas on olemas. Noorlik on korda veel, kui see ekspert valmis ei ole esinduslik nende rahvusid. Ja nendesse ülikõrge toetusega
noh, me kodeerisime või ise nimetasime siis nende keskpikka liikumisviiside eelistamist. Noh, see on natuke tõlgenduse küsimus, kumb ta siis on üldse praegu. Aga ütleme siis selle traditsioonilise või juurdunud linnaplaneerimissüsteemi vaatekohast ilmselt pigem nõuaks üsna suuri muutusi ja pigem tõlgendatud piitse. See on siis hoiake piitse selles, et müüt ja eksi, teised kõik on puha räägi. Ja järgmine, ja, et mõned siis esmased kukkuvõtted või järeldused, mida sellest saame teha, on et ootusid sellisele planeerimisele on suhteliselt kõrge. Eks linnaplaneerimisega kokku puutuvad inimesi otseses mõttes oli see valmis ka mõni, aga ikkagi on pigem vähem. See igasugused, et selline ootus, et keegi kuskil, kes seda linna meil kujundab, teeb selle 15 minuti linna hetkel ikkagi valmis, et see ootus on esmagi kõrge ja pigem on see ülikõrge toetusega sekkumised sellised süsteemi optimeerivad. Ükski nendest ei ole kadukärgaga. Pigem sellised tõhustamisele suunatud. Ja noh, Eesti vesiniku narratiiv ja mõnede ülikooli teadlaste oskuslik lobitöö ja populariseerimine on aga küll. Vesinik on tuntud ja teada asi, mida osatakse oodata ja küsida. Nagu öeldud, olid seal vabade vastuste plokk, et iga selle tehnoloogia või siis ka majandus või ka argielu plokki järel said siis inimesed kommenteerida. Mõni edasemast välja ka meetodi osas, ütles, et nii see vastata ja see on väga keeruline ja üleüldse peas natuke autreerine või mitte palju, et nad mingisugused sotsioloogid tegelema liikusid seal inseneri käes. Natuke sellist välja elämist oli ka, muidugi selles küsitluses vähem ja aasta varem toimunud energeetika küsitluses rohkem. Et see, et energia ja transport ei ole iga inimese asi, mida üldse selline mõeldagi. Et see narratiiv on päris juurdunud. Selleks on kuskil olemas kund eksperte, kes peaks sellega tegelema. Aga ma ei hakka kõiki neid sitaate siin ette lugema, aga põhimõtteliselt niisugused suhteliselt hästi süsteemist arusaava valmistunud seisukohti oli siin palju ja niisugused ka ootused, et on teine, et väga kiire linnatransport pakub autole alternatiivi on ka suhteliselt selline uuenduslik mõte iseenesest, mis siin ei tavade patis ei ole mille linna teinud. Nüüd on järgmine punkt on jälle valdavad siiski need samad trendid. Ja mis me siit näeme, nüüd slaidid jäävad kuskile kätte saadat pärast või selles ülekandes olemast. Et saab pärast nokitseda ja vaadata. Ja meil on jaapuslaks kohe ütlema suursiire.ee on meie projekt oluline. Seal on mitte päris samas, aga laias laastus sama laadne kokkuvõtte tehtud, kus te saate, kui huvi pakub, natuke sügavamalt sisse vaadata sellesse nendesse sekkumisesse, kuidas nad siis täpselt jaotavad ja mis sorti nagu on. Keegi seneses on natuke pigem tahtunud, aga mitte ka väga detailselt. See oli oma väga suur väljakutse, sest me hakkaks sekkumise detaile kirjutama, siis muutuks ja sisuliselt vastamatuks, sest ta läks väga pikaks. Ja ega see naljatune 15 minuti keegi pühendada ei taha, et see on keegi ise oli oma pool tundi selle täitmine. Ja jällegi, see sama linnaplaneerimine ikkagi jookseb või ruumiloome jookseb absoluutselt igalt poolt siin läbi. Natuke on siin rohkem ka sellist nõudlikumaid tehnoloogilisi lahendusi, mis see on mõnevra nii-öelda vastuolulisemad, kui need lihtsalt optimeerimisele ja kui peenhäälestamisele suunatud lahendused. Ja nii siis. Mis on huvitav, et ikkagi need samades vabades vastutusest niisugust
ka kriitikat ja sellist, mitte ainult siis meetidele ja frustratsiooni välja elamist, mida ka natuke esimene, see oli ikkagi päris sellist olulist ja sügavalt kaasamõtlemist selle teemal, et kuidas üldse liikudus siire saaks toimida, mis seda siis toetab, mis takistab näiteks see sama finanssektor, jällegi see sama meieks põhitees, et me ei saa muuta ühte süsteemi isoleeritud, et süsteemi on seotud, finanss kindlasti kuhu ta vahel annab ja kuhu ta ei anna, on keskse tähendusega. Ja mis on siin lihtsalt üks väike reklaamimoment, mis puudutab siis Hiinat ja Venemaad just 16 mail on tulemas siseturu ja tööstuse peadirektoraadi asedirektoraad, siis on ikka keeramine nimetid G-Grow, Maile Rukke, eks ole, Eesti oma tippe euroametid on tulemas tegema avaliku mõelmatud 16 mail, mis on Venis ülevõtta. Räägi just nimelt samast rohepöördust EL-is Hiina ja Venemaa suurete vahel. Nii et seda kutsu on hinnama. Te seal seda langetel peaks olema kell 4, 16 mail. Ja ilmselt keegi meie kundisid siirde teemadel tuleb tema diskuteerima, sest tema ettekandes või tähemas, et tema kaaskirja oli jõudnud sõna siire, mis tõttu ja ma arvan, et see on juhi ainult meie teene. Aga isene, sest see mõiste on juuri allaajamas ja väiemalt järgmises, kes kundid ringkondud, mis on rõõmud. Need valdavad kuuldavad, kus on nii-öelda netotoetus, on juba sõike sõus-sõus, see pole juba kuuldavad vahe. Siin on kõik palju kirju, siin on teile hulka igasugused piitsusid. Mul on mõned jutus üleile üldse kogused, sest et jah, noh, näiteks kui me ei eksi selle küsimuse taustu, näiteks see lumekoristus peaks prioritiseerima jalg- ja rattateid, mitte autoteid. Et see on jällegi autokeskses süsteemi vaatekohas pigem toimetatav piitsa. Ja noh, selle toetus on jah ülekaalus, muidugi võiks pare oleks, aga kindlasti see ei ole selline jäs, jah, loomulikult saada. Seda saati toetus, et palju keerulisem sotsiaalne vastuvahend on saada madalam. Sellises juba vastuolulisemas kategoorias, jah, me näeme, et selline auto rolli üldse ümber mõtlestame, mis see auto meie elus, mis rollide mängib, mis ta tähendab meie jaoks, kas ta on siis vabaduse ja mugavuse ja ise olemise sümbol või ta on lihtsalt teine teenus, mis ta motiveerit. Tähenduse lihked kindlasti on väga olulised, aga meie üks sellised põhiväited on see, et nad ei sünni ise enesest, et nad peavad käsikes käima kõikide enne muude muutustega. Ja ka sellised Eesti roll näiteks sellise rahvusvaheliste poliitikamuutuste eestvedaja. Eesti on rohelisem kui roheline Brüssel. Ehk et see on üsna vastu olnud, et ei, miks meie väikses Eestis siin peaks liigutama. Et meie... Mis on slaidil? Pigem natuke edasmõtta, on üks väga magus sitaat selle kohta, mis määratud või aru saanud meist siis täiesti olemas. Nii-öelda hääleka vähemus on jaanud, et meist ei sõltu mitte midagi, Eesti on ka meil kärsus, et ärme tee midagi. Ja mis on jällegi huvitav, et just nimelt ka sellised mõtlejad, kes kasutamata meie termineid, aga nad siiski intuitiivselt oma ekspertiisist lähtuvad just nimelt sellest mitmete süsteemide koosmõjust ja teispidi ka sellist probleemide haakumusest räägime väga selgelt, et kui me teeme ühe tehnoloogilise lahenduse, siis selle negatiivse kõrvalu teises osas on võib-olla nii suured, et nullivad ära selle algse ülla kavatsus. Ja just võtlates edasi, vaatates kellule. Väga vastuolulised on siis, kui see toetus on üsna pisike, aga siiski veel pluspoole. Netotoetus, siin on viitsasid kindlasti rohkesti. Siin on ka neid näiteks kahe tärni asja, see mida peetakse siis ajaliselt kaudamas tulevikus teostatavaks, mitte kohe praegu.
Me siia tõepoolest me ju rõhutan veel kord, me ei pannud ainult selliseid tehnoloogilisi või ka linna planeerimise lahendusi, et aegame elu üldse mõtestame ümber, et selline kaasaegse selle sama tööstusühiskonna normatiivne alususkumus on see, et rohkem liikumist on hea. Mida rohkem ringi selline, mis on hea, et me reisime, võib-olla huvid pani siia mingisuguse pitseri, et nende inimeste peaaiga koosoleku pärast enam seda lennureisi tegema, et siin on teatavad nihked toimunud. See on selline järsk pealtunnitud muutus, et organiliselt ise on tee, et see võib-olla poleks ja jõutu niimoodi läinud. Aga põhimõttel, et jah, selline kiire ja palju liikuv elu on nüüd meie jaoks vooranud. Kõige äga me selle on, et mis on kiire, palju peab segi. Tahaks aeglaselt elu, kui tähti ei saa. Nii, mis me siis näeme? Jah, juba sellised suured regulatiivsed sekkumised ja teispidi ka sellised radikaalsemad, see soovab aegu meil on argielu muutus radikaalne muutus on vastu olulised, et nendele me ei leia sellist ühehääselt hurraa toetust. Nüüd väike sissevaade sellesse kvalitiivsesse vabade vastuste materjali, kus on hakkas üsna selgelt välja joonistuma selline telg. On osa vastajaid, kes ja aasta varem tehtud, siis see küsimus oli 21 video. Ja aasta varem 20 teada selline energeetikast, sealt tuli sama asja välja, et eksperdid kuidagi ma ei tea, me ilmselt teame selle võtma kui komplimenti ise endale, aga kuidagi tunnetasid, et seal taga on mingisugune kõikvõimas uurimisel, kes võtab meile tulemused ja marsid peaministriga, et homme peab nii tegema. Et see hirm kuidagi, et teadlased mitte ei uuri sellist erinevate sekkumiste sotsiaalsete vastuvõtumaid, meil on võimne hakata kohe rakendama. See oli meile nii üllatav, kui kõikvõimiseks meid peeti. Siin liikumused puhul vehtine vähem, kui me piirikagu. Aga põhimõtteliselt jah, selline arusaam, et võib öelda, et jaotub sellised polaarsed kaheks ühel pool on sellised ilmselt väga tugevad, ka sellised aktivisti hoiakuga, rohelisega maailmavaatel inimesed, kes näevad, et selline jõuline riigi sekkumine on ainus viis, mis sellest suurest topelt väidepõttest välja võtab. Põhimõtteliselt me rahastame jalgu, on vaja kiiresti ja jõuliselt tegutsed. Ja sellega käib kaasas ka selline nii-öelda kaasab poliitika või siis võib kõik võimalikult sellised kaasavad koosloomelised sigates lahendused. Ja teises otsas on siis selline neoliberaalne vabaturu narrati, et põhimõtteliselt igaskonna riigi sekkumine on halutud, lahendab probleemid, inimese, üksik inimese ja ettevõtte loovus, sellest piisab. Ja kus me näeme siis kriitikat meie uurijate vastu, kus on öeldud antud küsimus, eksid sellist demokraatike kaasväärtuste vastu. See, et me oleme sinna paisanud ikkagi segamine igasugused sekkumised, nii nii-öelda kultuuri ja argiellu ja radikaalselt nii-öelda tulevingu kujutlust, see ikkagi mõnda vastajat väga tugevalt ärgendas. Ja siit me näeme siis seda mõelda päris, kus netotoetus jääb miinuspoolele, vastavid siin rohkem kui koodajad. Ja siin me näeme sellist radikaalseid asju. See kindlasti ei tähenda seda, et meie teadlastega oleme võtnud siin sellised hoiakad mingisugused sekkumisid kindlasti tegema, et me oleme nende poolt võetnud midagi, et meie salakirjas ära märtistanud, mis on õige vastus ja mis on vale vastus. Seda mitte, aga et palju fakt, et me valime sinna sisse näiteks tarbimise koridorid, mis on sellises tarbimise sotsioloogias niisugune uurimushool, mis räägib jutt kahe lausega kokkuvõttes see, et kuskil on põrand, nii-öelda millest allapoole heaolu ja õigluse mõttes ei tohiks kukkuda. Mingisugune baasiline heaolu tagatud kõigile ja teispidi lagi, kust piltlikult öeldud viis maastrit terjest ei ole seda lubatud. Ei tähendud, et see vaba vaidu küsimus, vaid ka tohi olla. Ja see on absoluutselt olnud rätnud sellepärast, et me sõnastasime ta mitte esimene väga jõuliselt vanemaid olnud sellise energiatasuspiirangute selgete näidete.
et siin väga selgelt meie postsotsialistlik taust mängib rolli, et igasugune on piirad, et tarbimisvabadus on isikuvabadus absoluutne alustav. Et see on meil väga tugev, sellel on olulised head küljed, teistpidi jah, selline, kas või pelgalt visioneerida mingisugust teistest tulevikku, kus lõputa tarbimine ei ole lubatud. See on keeruline. Ütleme siis, mis on Eesti ühiskonnale ka oluline. Tunnuslik on see, et selline häälekas protest ei sobi meile mitte. Et just nimelt, et selline ainukene jah, selles kompotis, millele selgelt vastu ollakse, on siis see, et ka see tasutamistransport ei pea vähemasti see ekspertide seltskond õigustatud sellise kuju. Noh, väga kõnetust tahaks ole, et igasugune kodaniku aktivisi hääletam ebamugavam pool. Need, kes viskavad ennast tee peale selili ja kõigavad sillad ja suppi viskavad mulle vildipihne. Et see on ikkagi meie tunnelumis vastu vahetamatud. Ja noh, see on selline uhted sitaat, mis siis kindlasti ma ei tee nendest sitaatidest kvantitatiivset analüüsi, aga noh, nii-öelda jutukorras võib öelda, muidugi öelda vähemus, kus ei olnud mingi valdav narratiiv, et kõik on see lippudega püsti ja üldse teiste nii väike ära tee midagi, aga see narratiiv või see hoiakutu kund siiski eksisteerib põhimõtteliselt. Ja noh, iseenesest tõsi, see fakt on paraku tõsi ja sellega on väga tore argumenteerida. Meie roll on niimoodi väike, et milleks ma olen seda, kui me selle autode per capita või kas see autode arvu per capita või kohande elaniku kohta, siis me saame täiesti tunnatusega kohtuva sõidu, kus me oleme väga jõuliselt planeetiresursside kasutaja. Vahvan tasapisi kokku tõmbama. Mõned esialgsed järgused, siis puhtab selle piirilise poole pealt on, mis on siis kokku pandud kvanti kui kvalitatiivse analüüsi pealt, see kõik on veel kokku kirjutamisel, see on mõelda siis taimasõtkumise faasis leitud päris valmis küpsetatud ei ole. Et analüüs kirjutamine ja mõtestamine käib. Üldiselt siiski välja arvatud mõned siis radikaalsema otsa ja meie kultuuriliste ajal kogemuslikku närvi väga valmiselt puudutavad sekkumiste. Me ei välja arvatud, see üldiselt on kõrge vaatus. Just kui, et hakkab pihta, käis üles, mis me siin elatame. Ja mis on ka suhteliselt huvitav või üllatav meile on see teostatavuse hinnang, on väga kohe, mis siin nüüd välja siis mõnes. Et siit peab ikkagi ühtepidi on selline õhmustav ja kõrvata, aga teispidi ka selline ühiskondlike vastuole tuli sama automaksu ja kogu see pärast koalitsioonile mingu avalikustamist valandunud ajakirjandus. Ma esigi osas sellele nime. Debatt, ütleme viisakalt. See näitab väga selgelt, et selline ühiskondliku vastuvõetavuse ülehindamise lõhtumus on väga selge. Meil muudab see päriselt poliitikas ellu viida, nii et kuidagigi lepiks on määratud teemine. Ja planeerimine, see, mis juuri geograafid teevad, johtused ja olgud teine suunatud tegime. Just. Ja noh, jah, nagu siis öelda, et selle leesne häälekas vähemalt teksti ei loe, kuidagi see on selgelt olema seda suures pildis ja me võime sellise laialiselt järjelda teha, et siin ei ole mootoriga auto, eraauto, see tuumib perekonna ajastu sellises autos, et tuumib perekonna ajastu, tuumib perekonna tema auto. Sellisel kombel hakkab vähemasti selle ekspertpaneeli nagu vaikselt loomima. Jah, taas leidis ka varasemas kirjanduses tõestatu, et präänikutega on lihtsam, aga präänikud ise enesest ei pruugi, kui me nüüd olemasolevad süsteemikad jõudselt ei lõhu, siis ei pruugi see präänikute ja uute nüsside toetamine kogu sekkumis paketina olla piisav. Kui juba täna ikkagi transpordi ametud selle 2030. aastat seotud CO2-heite vähendamise tasemelt, kui me ei jõua, kui me samal kõik jätkame.
Ja just nimelt see olemasolevate lahenduste õnnestumine, millised suurte taristu objektide lõpetamine näiteks. Et kui keegi seda, et me näiteks ei tee Eestisse neid ära, siis tahtuda nii olnud. Selle välja ütlema sellist poliitilist julgustu tahet ei ole olemas. Et see on kahtlemata, ega ma ei, selles mõttes ei ole naiivne, et poliitikud ei, ma ei valestanud, tõepoolest laveerinud suhteliselt õhukesed jääd, et selline ühiskondliku vastuvõetavusega toimetamine on väga peen protsess ja tõepoolest see küsimus toetus on kõrge sekkumisi, kui palju mida võiks teha, aga kas just need sekkumised on tegelikult piisavad, kas nüüd meid sellest hädast välja aitab, see on see küsimus. Ja päris lõpetuseks, siin on nii-öelda sellised mõtteid edasiseks diskuteerimiseks ja mitmes toopeks tõepoolest selline suured asjad, et julgemad tulevikumisi on sellist kujutlust teistugusest tulevikust. Tiimselt on ikkagi ka siin teadlaste roll päris suur, et kutsuda inimesi ka visioneerima ja mõtlema erinevate kujutlust senaariumite üle. See, mis vaataksid kaugemale neljaaastasest valimistsüklist. See on kindlasti üks teema. Me oma projekti raames päris senaariumi loome ei jõudnud, aga mõte, kuidas seda tööd jätkab, need meie olemise uued projekti taotlused ka suulas. Ja tõepoolest selline liikumispoliitika, mis selle lähenemine, ta ei saa olla selline tükkiga. Teeme sinna infokampaania ja siis teeme elektriautoste taristu. Ja nii peab jätta, et natuke siit ja sealt veel, et tegelikult vähemast ideaalmaailmas aitaks nüüd see, et see liikumispoliitika lähtuks. Vähemast oleks süsteem, et see, et kõik meie konseptsioonist lähtuks loomulikult, on seda naiivne loogutada põhimõtteliselt aru saama. Süsteemi võimisest ja konkurentide vahelist keerulisest seostust, et see võiks olla see sanitaarmiinimum, mille üldse poliitika planeerimise tegeleb. Ja just nimelt ka erinevate süsteemide seotus oma vahel sellepärast, et aru saanud sellest, et üldse inimese argielus mingi muutus tekiks, tuleb sinna häkkida sisse ikkagi sellesse keerulisse võimuse. See aru saanud sellest, et auto on lugavuse ja vabaduse ja võimaldab sellist elu, mida me peame normaalseks. See on väga tugev uskumus ja selle kallal ei saa töötada ainult veendisega, sest et jah, mõttelis ja väärtust on ihan kindlasti oluline, aga see siis sotsioloogiline traditsioon, kus ma ise ka tulen pigem, ütleb nii, et mitte väärtus ei lähe ees, et juba käitumist läheb pigem isegi vastu. Kõik võimalikud materiaalsed keskkondlikud, noh ka elukaarega seotud muutused, sünnitapsid ei kannes vaatama elukohta. Ja siis need väärtused muutuvad sellega koos, mitte nii, et mul on tohutu ideoloogiline ja mingisugune hoiak. Jah, on, aga see on ikka. Sellepärast, et need tegud ei võimalda vähemasti seda tänavatust maale sõlguda mingisuguse muud viisid teha. Ja mis sellisel argitasandil ma arvan, et inimesed vajaksid ka lihtsalt niisuguseid andepõhiseid töödist, kus välja arvutada. Kahtlemata need, kes teevad väga kalkuleeritud otsused, on vähemus, aga põhimõtteliselt oleks olevad miskisugused lihtsalt tööriistad, kus siis võimalik erinevate liikumisviiside kogukulu välja arvutada. Argi elus inimesele lihtsalt palju saada see, et meil on palju autoliisingu ja amortisatsiooni ja kütusekulu ja hoolduskulu ja võib-olla oleks ka seal mingisugune maakasutuse alternatiivkulu sees, kui need kõik kokku panna, siis ta oleks kõik hoopis teistsugune, kui me vaatame seda kütusetšekki ja enam-öelda sellega kiirdub. Et niisugust kogu selle kulu ja võimaliku tulu arvutamise retoorikat, mis oleks igal kuus ja mõne nähtumeidus kätte saada. Et võib-olla see olemas teadest jätkaks kõmutuse, mis on oma teisi järjendamataks. Ja isa arvan, et lähme viie aasta jooksul kiiresti, kus ma olen kasti rakka. Aga päris kõik see ei ole, mida sa käinud.
autorendisüsteem olema nii palju paindlik, et me saame maakodus. Inimeste maakodus, kadus, külas on keskkondlikult väga ebajätkusuutlikult, sest siin on see autora, aga on sotsiaalselt ülimalt vaja. See on alati külaelu. Nii, kõik. Aitäh. Nüüd küsimusi ja kommentaare ja vastuvaidlemisi. Neid nüüd kindlasti tuleb, sa oled teinud nii sügavasti mõtteid kõbeleva paneva ettekande meile, et see on olnud väga põnev kuulata. Ma võib-olla teeksin alustuseks otsa lahti sellise küsimusega, et võttes nüüd sõnasabast kinni. Meie kontekstid on erinevad, meie ruumilised kontekstid. Ja mulle tundub, et siin ka võib-olla selles uuringus või meie endi taustas, kes me oleme, meil on väga tugevalt linna keskkonna taust ja linna keskkonna kaudu liikuvuse tajumine. Samal ajal kui tõepoolest ju maapiirkondades on see liikuvusvajadus hoopis nagu teisiti lahendatud ja teiste vahenditega lahendatav. Et kas me vajaksime teatavad ühiskondlikku kokkulepet hoopis, et kui me oleme nagu linnaelanikud, et siis me peamegi selle tarbimiskoridori nivelleerima selle kastiratta ja redi auto ja ühistransporti ja maas või liikuvuse või teenuse lahenduste põhiseks. Ja siis, kui me oleme otsustanud, et meil on maapiirkonnas ka eluõigus olemas ja need inimesed, kes elavad maapiirkonnas, täiesti peavad saama igapäeva elu elatud ja see teenustaseme miinimum peab olema kuidagi moodi saavutatav. Aga ühistranspordiga on hajaasustuses ja meie väga kõrred asustustihetusega riigis väga raske või kulukas on ühistransport niimoodi korraldada, et me lepimegi kokku, et seal me aktsepteerime igapäevast autosõitu normaalsusena ilma ühiskondliku ja keskkonna häbita ja linnakeskkonnas on meil teised hüved, aga meil siis see isiklik 2 tonni autot koos 8 parkimiskohaga, et me siis sellest loobume. Et see on kaks küsimus. See on, et kuidas sa nagu arvad, et... Kas võiks olla nii? Aga jah, ideaalmaailmas võiks see tõepoolest niimoodi olla, aga siin on kaks asja. Ma ei ole linnageograaf, aga nii palju, kui ma olen lugenud ja oma argikogemuse taustalt, meil on tohutu valge linnastumine, mis on eilinne, aga sitte tohutu ja ka olen seal ajal varasemas elus valge linnas. Ja just nimelt sealt ära kolinud selle pärast, et mul peaks lapsi. Et ma õppejõusti muutus taksojuhiks. Kui mul lapsi edame puhul. Et see valge linna teema on kindlasti see, kes need inimesed siis on. Linnaelanikud. Jah, aga linnaelanikud, okei. Et kui me nendele saame sellised korralikud liikuskeskused, kus nad saavad siis tõepoolest rattaga rongi peale ja rongi peale ja see liinud siis siin vaja minna, siis jah, et seda kindlasti. Ja teine aspekt, mis ma tahaks välja tuua, on meie linnade kõige võredus. Ma nüüd arve peast ei mäleta, et mingi arduvatek, kilometri kohta, mis igames need numbrid täpselt on, ma ei... Õsõnaga, need vahed Lääne-Euroopa tihede linnaga on mitte kõrgsed. Ehk kuidas me sellel on? Me oleme arjunud, et siin on palju rohevaksid, näiteks siin me jooksime põrkame. Põrkame kohe selle rohevaksid tartuskidega tuntud debatti, et kuidas linna tihendamine peaks toimuma rohevalade arvelt või mitte. Ehk et see liikuvus ilma autota on väga mugav ja võimalik tihedas linnas. Koredas linnas vähem. Kui need kaks asja, tõgi alustavaseks, et valglinnad ja võredad linnad, siis ma arvan, ja see ei ole kindlasti üle tehtav, et see ei ole materiaalselt sekkumis ja sellest debatti, eks ole. Et siis jah, siis ma tuleks kirjutaks meeskondliku kokkuvõtta valma. Ja saaks siin jääb kohe tuua, et mis te arvate, et kui sellega kokkulepu tuleks, kus siis Margit Kelle ennast nagu elama paneks, kas maale, kus on võimalik autot kasutada ja ta käib kohe linnas või vastupidi, tekib kohe nagu see küsimus, et kogu see maakodude teema, et kuhu siis inimesed ennast sisse kirjutavad, et kus nad nagu peavad ennast, millised hüved neil siis lubatud on, et see tekib nagu sellised väärtuste, nagu idee mõttes ma arvan, et see on nagu
Hea, aga et kus siis, et kuidas see päriselt inimeste nagu mõttemaailma nagu sobitub? Jah, kui mul enda kohta ma ilmselt ütleks, et jah, ma olen ikkagi põhiolemus, et jah, linna on. Ja ma lihtsalt ei näita, kus siis inimesed on. Ennastki nii-öelda prototüüpi kasutada, et see maa, noh, palju on hübriidinimesi, kes on suve maa inimesed talle. Sellist tüüpi on meil hästi palju, nende puhul kindlasti see teema tekib on just nimelt, et kuidas siis seda nende kahe elu konfiguratsiooni vahelist linki, et ma siis ostan mingisuguse kupongi, et mul on aastas lubatud nii elu mitte auto sõitu, et kaugel küla elu kuidagi hoida. Püsivana hoida, ühesõnaga see on nagu mõtlemise koht, sest on neid hübriidvariante on kindlasti hästi palju, aga COVID lükkas ju inimesed ringadest välja, et me ei saa öelda, et enam ei tule ühtegi sõitu kriitsi. Kus teie asustusel on väga tugevad miinused ühtäkki. Jah. See on auditooriumis küsimus. Et need sekkumismeetmed, mille kohta teie uurisite, olid vist selles uuringus eraldiseisvad, üksikobjektidena hinnatavad ja nad ei olnud nagu komplektina, nad ei saanud nagu panna komplekti. Seal hulgas ei saanud ka panna komplekti piitsa ja präänikult, et kui me teame, et esimene oli selline tervislikud turvalised liikumiskeskkonnad jalaveetele ja ratturitele, siis see ilmselgelt tähendab ruumi ära võtmist autodet. Ehk et see mündi teine pool vist jäi natukene peidetuks, et mis hinnaga see toetus tuli. Kas te püüdsite kuidagi seda sellist kompleksust ühest küljest ja ka nende meetmete mõju sellele süsteemi muutusele hinnata? Ei, selles on keedis kindlasti mitte, sest et taaskordel keeditööriista võimalus on ikkagi väga piirav. Mida me saame vaadata, see kvalitatiivselt vabade vastuste hulk on suhteliselt kõik. Et sealt leiab niisuguseid, lisaks nendele, mis siin on välja toodud sellest refleksioone ja mõtistusi selle üle, mis me ka tollases erinevate sekkumiste kõrval on. Ja noh, ütleme siis sellises selles konkreetses projektis me ei jõua, meil on mõtteid ja arendus tulevaks. Tegelikult niisugune kombineerimine on võimalik stsenaariumi loome ja teiste ka loovate meetodite ja ka modelleerimise kaudu näiteks. Et noh, kohe on keit küsitluse tulevaks, et seda kätte ei saa, siis tuleks neid juba mingis järgmises etapis, kas siis kvalitatiivselt või teiste modelleerimise kaudu kimpusid ütlevad erinevad sekkumised ja vaadatud ühesmalt siis mida hakkavad. Hakkavad koos mängima mõjuanalüüsiga sellist, et meie praegu sellega ei tegele. See on kindlasti väga oluline. Ja et kas need sekkumispunktid ja need sekkumismeetmed, mille sa ka täna välja tõid, olid teil siis üheselt seotud ka nende kuue sekkumispunktiga või kaheksa sekkumispunktiga? Et kuidas see nüüd see suur kontseptsioon, mille te alguses lõite ja siis see Delfi ekspertuuring, mis paratamatult pidi olema kitsendatud oma vormilt, et kuidas te neid linki omavahel suutsite maksimaalselt realiseerida? See on konseptuaalne raam, kuna me olime sarnast asja teinud aasta varem energeetika kohta ja sealt saanud juba üsna mitu õppetundi ka metoodilises mõttes ja ka sellegi valimi käsitsemise mõttes, siis selles ankeedis me olime võrreldes energeetikaga sunnitud tegema olulised kompromissi selles mõttes, et see ankeetiga tuntunud lähemaks võtkab. Et vastamise määra siiski päästab ja see mõõdukalt hästi ka õnnestus, et selles suhtes on kurvaks. Aga selline konseptuaalne raam, mis meil juba tõesti sai selle energeetika elikindu jaoks välja töötud, see pädes ja pidas. Põhimõtteliselt olid seal ikkagi just nimelt esindatud kõik need süsteemi komponentid. Kui meist sekkumistest hakata süüvima, siin on segi läbi selle toetuse märki. Keedistada olid temaatiliste blokkide kaudus. Ja kus tuli ka muidu see üks kommentaar, et kuna traditsiooniliselt üldse ka sellistes uuringutes miski pärast satub see tehnoloogilise nissi plokk alati sinna kõige ette sellistes konseptsioonides. Ja kui meie panin ka keedis sinna kõige ette, olles seda kaalunud nii naari ja saime ka sellest vasta nähtanud, aga nüüd üks kritiseeris, et just kui meie uskus ka tehnoloogilise OE, seda ei saa meil see üks panna. Et jah, kõik need süsteemi viis komponenti olid seal mõningas ja sellise üldistuse ja lihtsustuse siis. Me nägime päris kõvasti vaeva, et just nimelt arkielu ja kultuuri ja sellised suurema ühiskonna muutused
sekkumisi sinna sisse tekitada, nii-öelda ründuse ajutmiseks, siis võiks olla. Otsisime kirjandusest ja veebist ja omadest mõtetest ja samamoodi siis need sekkumispunktid, et nad olid, meil oli täiesti eraldi blokk, küll ma täpselt samastust ei mäleta, mis oli pealkirjastatud mitme süsteemi koos. Ilmselt mitte täpselt nende sõnadega, sest need on meie nende sõnad, mida nad vastajad ei kasuta tavaliselt. Aga jah, et sellest lihtsustustega, aga põhimõtteliselt me hoidsime graafikud kinni oma organisatsioonist. Natuke ma hakkasime selles mõttes lõivu, et ikkagi ankeet sai pikk nii või noh. Ja sellist vastaja väsimis see oli. Ja kindlasti ei ole, kui meil on heteroviade valimis, on igasugused inimesed. Siis nad loomulikult ei tee ekspertiis on ühise ühes rangas. Teised tegema küsimusi ei tunne, mis üritus. Ja seal me pidime sellise näiteks seletuse sinna juurde. See on omakordade ankeeti väsitavamaks ja ikemaks, sest sa pead need läbi lugenud, kui sa aru saada, mida küsitakse. Aga oma organisatsioonis me otsime ainult kinni, et laiendatus see ikkagi töötas. Mul oli ka see sama küsimus või sarnane sellest, et mis see toetus, et mida see täpselt on, et te uurisite nagu seda toetust, aga see, et mis on nende erinevate sekkumiste mõju. Noh, see samamoodi, et mulle tundub, et ma saab täpselt aru, et mida see toetus siis ja kuidas ta seostub selle mõjuga. Et kui erinevad eksperteid nagu hindavad, et nad hindavad, et on võinud teha küll seda, aga et selle sekkumise mõju näiteks on, et see sõltub selle skaalal ka, et kas see on üldse nagu mõjukas sekkumine. Kas te seda olete, kui ta on keegi see küsinud, aga nagu kirjanduse põhjal või nagu kogu projektis laiemalt uurinud, et millised sekkumisi üldse on nagu selle muutuse läbi viimiseks nagu mõistlik ellu viia, just selle nagu mitte kulutulu nagu seoses, mitte nagu rahaliselt, aga see, mis nagu seda siiret siis üldse edasi viima. Ma ütlen siis niimoodi, et selle projektiga me jõuame kuskile maaleks. See ideaalpild sellest, et me ei oleks täiuslik selline teepark, millised sekkumisi on vaja, mis on nende võimalik mõju. See on meil kaks korda täiendava turmisprojekti. See on praegu sellest konkreetsest tööst, sellest koogust ja väljapoole, et põhimõtteliselt on niisugust kogu sekkumide kogu mõju uurimiseks. See on oma, et on niivõrd keeruline, et seal on tehnoloogiline majandus ja sotsiaalne. Nende kahe telgi uurimiga me saame uurida see tööriist võimaldab meil öelda, et milline üldine see sotsiaalne nii-öelda pinnas. Selline vastuvõtt, mille üle on mõistlik pidada edasist debatt ja siis juba tõesti neid konkreetselt kokkusõlmida ja seda mõju arvutada, et mis on see nii-öelda valgustunud ekspert peades. See ei ole tava inimene, mida nüüd teab sellest teemast, aga mõelda selle üle, mõelda teisel, et kus on see niisuguse viljaka debatti pinnas. Mul teine küsimus oli siit sellest slaidist edasi, et sa teid välja, et peaks rohkem julgemalt nagu visiooni looma ja nagu mõtlema, et kuidas siis see elu võiks olla. Mulle tundub, et kõik need strateegiad ja eesmärgid on näiteks omavalitsuste arengukavad, et kõik on suuri visioone täis, et seal nagu on olemas see, et kuhu me võiksime liikuda, aga et kuidas jõuda nagu selle, et kui me nüüd hakkame otsustama, et see protsess viiks nagu selle eesmärgi, mida me seal visioneerinud oleme. Et kas te nagu mingi viisil ka uurite, et selle esimesel slaidil oli välja toodud ka need regulatsioonid näiteks. Pead tunnistama, et minu mingi väga kriibib see, et kui sa tõid näitele välja ka selle, et uuselamu piirkondades on pead osta selle parkingskoha. Aga ka Tartu kesklinnas, et kui sa tahad maja renoveerida, maja renoveerimise jääb selle taha, et sinna peab looma teatud arvu parkingskohti. Kus juures ta on 15 minuti kaugusel kesklinnas, ta on kõik teenused 5 minuti kaugusel poed, aga sa pead selle parkimiskoha looma sinna, et see norm ei vasta meile eesmärkidele. Kuidas jõuda selle, et meil on see visioon, aga me jõuaksime ka sinna? Kaks asja minu mõelest on, kui meil on natuke lahus, sellega ma olen nõus, et visiooni natuke on ka, et selle igapäeva kui on suur visioon, kui on teenemist lahku jääda.
Nii palju kui mina neid visioone lugenud olen, nad on siis ikkagi suhteliselt üldsõnalised enamasti või suhteliselt teistpidi ka literatuurselt sellised stsenaariumid on konkreetselt mingite persoonadega ja et neid on vaja lugeda, kas nad siis kõnetavad, on olemas üks selline meeldiv backcasting, eks ole, et sa lood selle tulevikku ja siis sa hakkad tulema samma tulevikku tagasi, et mis samma kui peab olema tehtud selleks. Et noh, niisugust korralikult täidab käinud backcastingut, et ma teaks, et mis on samma 2 aasta pärast, selleks, et 2 aasta pärast sinna jõudnud sellistest, ma ei ole tõesti, juba tuleb see minu pigatusest, aga ma ei ole näinud, et niisugune jah, suure visioon ja konkreetselt sammud kokku, mille see ei ole taitaks. Aga teine asja, mis on ikkagi Eestile, mis me ei ole siin unikaalid, on üsna omane, ikkagi selline kapseldumine või siroturismine. Iga omavalitsus teeb oma asja, iga osakond teeb oma asja, iga ministeerium teeb oma asja, iga ülikond teeb oma asja, iga ülikond üksus teeb oma asja. Et niisugune koostöö, mis nimelt sellise mitmesüsteemi koosumõttes, siis meie mõttes, et selle pildi vaatamisest on minu mõttes kasu, et ma olen suhteliselt tugevalt ikkagi suure pildi usku selles mõttes, et on vajagi kõrgema poliitika kujunduse tasand ilma selleta, et ei hakka need erinevad üksid sekkumised, mitte kunagi, et ma olen kokku kõlama. Aga sellega ma olen väga nõus, et jah, meil on tõrtes hulkades väga rumalid reeglid, mis tulevad hoopis teisest ajastus. Seal, kus auto oli meie jaoks, nii materiaaltehniliselt põhiline liikumisviis kui ka tohutusümbol. Et see hakkab loomulikult õnneks. Et jällegi, et see, ma arvan, et me Eestis kohtame päris palju seda mõtteviisi, et seadus ei luba. Seda sinna julgema visiooni kulletesse käiks ka see, et seadused ei nimele mitte vastu pidi. Et julgus neid sama asja ka muuta. Aga jällegi me näeme, et täna nüüd as we speak, eks ole meediadebattist maksud ja kõige selle üle kui keerulist tegelikult. Ja siin taaskord tulles tagasi selle kust instituudis me tuleme, keda me kuulitame, et nii selles energeetika kui ka liikuvuse telgis usk selles, et meedia kaudu informeerimise on tohutu jõud. Ja et selle kaudu saab inimesi ära veenda, et ühtepidi on see väga kitsad nägemus ja väga ülelistustav nägemus, sest meedia on samamoodi lukustunud sotsiotehniline süsteem, kus on avaldanud inimikud ja sotsiad toimivad. Aga selgelt on tehnoloogilised lahendused ja on muidugi kindlad prinsiibid, mida siis niimoodi jahitakse. Ja selgelt meedia autoprinsiib on intriig ja konflikt, mis on omis väärtuse põhikriteeriumiks. Et aga teisipidi see, et kuidas me ajakirjanike kuulitame või kuidas ajakirjanike üldse kliima, rohe, keskkonna, kestlikkuse teemasid raamistavad. Siin on suur töökord. Ma tahaks kui kestliku arengu keskuse raamasta selle teema koos ajakirjanike endide võimetajatega, koos ajakirjanike kuulitajatega, ehk siis ülikoolidega ülesvõtaks. Et kuidas on seda narratiivi siis ehitanud? Mulle tundub, et selle teise suure siirde nagu esimesed sammud ja fundamenti kivid on ikkagi juba selgelt, kui mitte loodud, siis loomisel ja selle üks aspekt on see, et me märkame neid esimese suure siirde kinnistunud ja kivistunud arusaamu ja järelmeid nagu need parkimisnormatiivid või meedianarratiivid, et me märkame, et see tänane käsitlus tegelikult esindab hoopis mingisugust teist maailmapilt ja teist maailmakorda, et vaid ühiskondliku süsteemi, millest me tegelikult täna peame väljuma mingisugusesse teise tasakaalu asendisse. Ehk et sellest märkamisest hakkab nagu paljuski asi pihta. Aga sellega me ka tänase loengu lõpetame. Suur tänu, Margit, sulle siia tulemast. Ja tänase loengu salvestuse teeme siis järgmise nädala alguses kättesaadavaks ka sarja kodulehel, mis on transportplanning.ut.ee. Nii et seda on võimalik ka hiljem järgi vaadata ja tõesti siis edasi-tagasi minutades näha neid erinevaid sekkumismeetmeid ja toetustmendele. Loengusarjas aga kohtume kõigiga juba järgmisel neljapäeval, 11. mail, kui meile tuleb külla Õnne Kask, kes on Tallinna ja Groningeni ülikooli doktorent ning liikuvusspetsialist keskkonnakorralduse ja ruumilise planeerimise konsultatsioonifirmas Hendrikson & Co.
ning Õnne keskendub järgmisel korral oma loengus liikuvusuuringute koostamise ja rakendamise praktikatele Eesti loogilises planeerimises. Sellega on siis tänane loeng ja loengusalvestus lõppenud. Suur tänu osalemast!